What am I doing wrong here? Upload it, mis kolm pidet siit esimesena võtab. Mida ta siis ei võtnud ülesse. Ma siis teil lohistan, et kaamera roll küll, aga... Võtta see. See võtta näha, kuskilt on. 47 set tuleb ja 151 set 47 ja 15 set 47 ja 15 set võtta, et nüüd pole kumbki siin võtta, et mis järg on vaatame viimased järgi mis meil siit läinud on. Seda vanal ka kuigi kuulad seda väga, mis siin on. Teeks minul seda väga. Aga vaatame, mis meil siit ma ütlen näel seine asjad, mis ma jõudsin. Aha. Siis viisada seitsekümmend set ja 760 set 560 set on olemas. Seda on olemas 5, 4, 2, 1, 3. Ah, siia pilli järgi ka vaadata, mis me siin see on see korra või seda 5, 4, 4, 5, 6, 7 käivad ikka, kui nemad käivad vist, mis ma siin tuleb sinna ära ja igus sellest ka tõusta. Siin siis on kaltus vähe muidugi nägemise on, aga siin erilist kriitilist praegu siis nägemise on tegelikult mujal kohtu, et seal nende nägemiste pärast, kui sa oled kabiini sattunud muretse, kus sa oled. Tuli niimoodi
Tälle ma ei tea, langekoera nii kui see peale panna, mis on julka tehtud, noh. Mis arvutis see, noh. Ei saa nüüd teha nüüd mingi lihtsasti sellest või mis asja, noh. Siis ei suhtle mis asja. Nii, ikka väga vaevaline see asi. Selle koos oma MCV, et valmis, kui meil ise makstakse. See võrdi, kui meil makstakse, et siis meil on võimalik reaalselt teha, reaalselt võimalik. Reaalselt pole võimalik muidu koos olla ja see süüa muidu ja katus vihtud peale. Ja või kus iganes me oleme kohtetes, nagu et see kaugelt see, see teeme testimise kaugsuhtlust. Lihtsalt selle kaugsuhtlused tööle, no minimaalselt erinevad asjad, mis tähendab inimeskikidel olemas on. Et need olemas saada, siis saaksin teha seda, mis kõige suurem, kui me saaksime need asjad olema, mis on elementaarsed tava inimestel oma perel. Ja kes muga seotud on sõbrad asjad, et kui me saaksime need asjad, mis on normaalselt inimesed elementaarsed olemas, kes tegelikult on hoopis ju inglis staatus, kes need normaalselt olemas, et normaalselt elu elavad, aga nemad siis pole see, kes on orja staatuses. Kõikil asjad peas on, kui see tegevus ütles. Nende sarnased ja nende kõrval, nende aegades oled käid ja nende kõrvuti vahepeal, vahepeal nendega vahepeal klooniga. Et kui nad jah, need normaalsed asjad saavad tööle, siis nii, mis meil inimeste olemiseks vaja on. Mis meil inimeseks olemiseks vaja, kui need asjad juba sinna on tööle saada. Noh, Roosele ja kõigile siin, Mariale või kesel kõigile ja see siis rahaliselt maksab tühjagi, aga arvatakse suuri asju teha, aga ma arvan, et kui meil on reaalselt olema, siis me aitame üks suure kanali ja asja asjad kõrval, mis aitab seda. Vaata, kuidaks see spai siin tööle ei taha minna, et ei tea. Midagi või. Ja siis siin veel mul käib, kui on eli ennistus üldse käib või. Ja siis vast, oot, siin aga, ah, okei. Okay. Nüüd on ühtlane mulin siis ongi või. Võtad, paneme selle korraks salvestusse ja siis otsas peale. Siin on nagu muidugi jälle ohtlik. Vaatame. Aga siin lihtne pole, et saaks keegi salvestada oma asju nagu, et see, et seda üles saadud siin konnale. Et sinna maani jõuda, et teistel on küll salvestud, see tegelikult teistel tuleb reaalselt, ma ei mitte ümmetada, et see oli kogu planeedi info. Tagantest või nõmadu või aga ega järel tulijad on järel lohkijad, järel inimesed, järel lohkijad, et aga jah, audio positsiooni on siis 777, aga et no ei saa praegu nõrsta, siis mõtleb veel seal see esimese asi sooline, eks ta nüüd seda laseb selle läbi mis moodi. Ootame, käsi tõmbleb niimoodi. Ei tea, kas see au, kas see video välja võtab siit. Ootame siis, kuidas siia nüüd salvestused jäävad. Aga salleri siis, kus ma jutugi jäin, oli see, igas see venku. See tuleb pärast lahtiks ja et saab nagu umbes selle siia otsa nagu ja endel tagant järgi teada
protsessid ei salvestud või võimalik kõik hästi salvestada.